Дзӕуджыхъӕуы Къостайы проспекты ӕфсӕнвӕндагыл та трамвайтӕ рацыдысты. Цалдӕр мӕйы дӕргъы дзы фӕндаджы уаццаг цалцӕг кодтой. Уый тыххӕй фӕндаггон змӕлд къуылымпытимӕ уыд. Ныр Пашковскийы номыл суанг Налцыккы уынджы онг цы фӕндаджы хай ис, уый кӕронмӕ арӕзт ӕрцыд. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цыдысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Къостайы проспекты цӕрджытӕ ацы хабармӕ рагӕй бӕллыдысты. Цалдӕр мӕй дӕргъы кӕй арӕзтой, уыцы ног ӕфсӕнвӕндагмӕ рацыдысты трамвайтӕ. Ныр нӕ горӕты рагондӕр транспортон хуызтӕй иумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕуы. Трамвайы фӕндаджы хай Пашковскийӕ суанг Налцыккы уынджы онг арӕзт ӕрцыд. Работы по замене трамвайных рельс начались почти сразу в начале года, благо погодные условия позволяли. Мы максимально торопились, постоянно взаимодействовали с подрядчиком, чтобы как можно быстрее закончить эти работы. И так как трамвай обслуживает наиболее социально незащищенную группу населения. Ацы фӕндаджы хай 30 азы дӕргъы цалцӕггонд нӕ уыд, фӕлӕ хъуыддаг хорзырдӕм аивта ӕрӕджы. Ногӕй арӕзт ӕрцыдис ӕфсӕнвӕндаг, уымӕй уӕлдай ма рельсыты хсӕн ӕрӕвӕрдтой ног асфальт дӕр. Мы старались быстрее запустить трамвай. Примерно на это потребовалось 4 месяца. Ӕдӕппӕтӕй куыстытыл бахардз кодтой 60 милуан сомы бӕрц. Куыст ӕнцон нӕ уыд, зӕгъынц специалисттӕ. Зӕгъӕм, Пашковскийы номыл уынджы цы фӕндаджы хай ис, уый аразыныл бахардз кодтой фылдӕр рӕстӕг. Вообще за 3 года мы поменяли уже 2 километра 300 метров трамвайных путей. Нам осталось заменить 700 метров, чтобы все трамвайное полотно по проспекту Коста было обновлено. Работами занимались краснодарские специалисты. Я уже сказал, учитывая опыт прошлых лет, работа на этом перекрестке была проведена как минимум в два раза быстрее, чем это планировалось. Единственная заминка составляла в том, что мы решили оставить плиты, которые там стояли до продолжительное количество времени. Мы решили их снять, очистить и обратно уложить, так как эти плиты позволят намного реже заниматься ремонтом на этом перекрестке. Фӕндаг арӕзт ӕрцыд нырыккон техникон домӕнтӕм гӕсгӕ, цалцӕг ӕй кодтой Краснодары специалисттимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ горӕты трамвайӕн цымыдисаг истори ис. Сӕ фӕзынд раст нудӕсӕм ӕнусӕй цӕуы, уӕдӕй абонмӕ фӕндаггон змӕлды йӕ раззагдӕр бынат нӕ сӕфы. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.